AP Chelsea atumpen arlong rupat along chithan chimum amai ke padopon Karbi korpho achujun bari thekar kliputhot arni misen pen pachun pon Silabor terona rongalong Karbi sengkan kimia rani katalon pon AP Chelsea atumpen arlong rupat along chithan chimum amai ke padopon Lason si thang achiklo tare kisi arni Karbi ningkan kimi pachiton dun si AP Chelsea atumpen arlong rupat along chithan chimum amai ke pado AP Chelsea Singhason CC Committee atumpen patir pipon si thang tare kisi arni arlong rupat ki joi kilang demalong AP Chelsea along ke jatum mai kangni Son si PS tin pen chitong dun pet si non eprang election ka chepai ji aphan chithan chimum padopon Singhason along PS thongke brai sido kedam tanganingkan election hota Singhason penke AP Chelsea atum BJP asong aphan parem detlo non eprang kewang election hutsita chepahai ponbek ji pusi CC committee kongchun bang Elvin ke apen pherang ke angno nang pachini do Mai along aluhi aman pen kache tongdun AP Chelsea mai phuje ai kathar angtong ingti sarkiri rongphar women wing pen risika milik pila pen ari sangho tumpen chetongdun Lason si AP Chelsea mai phuje ai kathar sitami inglong asotum longli philang kacherai kom thekji la pen sexy dol ke pangtang thekji aphan alam hai huisita penang anrat atuma phan thandika Jasmet Pinia Mai along Chipatir Pipon Laki Singhason CC Committee Lawrence Timung Kongchun Bang Elvin ke ap Diuri Terang atum pensi AP Chelsea asong kepang tang thu lethot ji aphansi APS tien pen chehang si chethan chimum amai padu popusi AP Chelsea klembang pu Diuri Terang pen pherang ke thengno nang pachini do News Desk Report Public TV Karbi Anglong nang dun ke la hello wan wang ke la ma si meeting che tong det lo pot la si lam che than le lam che than ke la po hello je itum politic lam ke than lo te me email man nang ji hale hu ni ram lo te ta alam ke sunai wang ke itum democracy ko alam democracy ko son se ke che plang ma ko son se ke claim ma la bang chini pe meaning vote ke long pensi Munit tum ke jabang aja plan. Ange kumat lo ko peja vote ki pitoy la bang hello. Non BJP tum han vote ki pi et atum ke bongali pen bihari atum ke BJP pan si pilap lo. La pen Karbi atum aja dum sini dun de mat la bongali bihari atum ki pi along si pi dun det lo. Amar hala bongali atum bihari atum kape hai kangtung MP MAC CEM MLA tum man si tum pape hai lap lo. Amar hal tum hai det pen ke bongali bihari tum ko pimaning ke hak hala so akam si hala ilitum MP MLA CEM EM atum ange claim nang kok lo lama si tum Karbi tum hanon ke sakuri ta pipe det lo long lia pata ta pipe long lia pata yong si Karbi tum han pilote bongali phanda pinang kok lo halang litu abinong ke siksidol teng pen ke tribal kali tum mange pata pilong le seta pinang kok lo la pe hala tung ke la long sinang ong dun bom lo la pe non Karbi ang long ke ong nei ke non ma ke Karbi hello isi apar a case lang lo te sita adun tho bang ke bongali hello ke ong nei la son sina bongali pen bihari chelang pet lo te Karbi an so selo ke ong non ka je plan ke la amasi itum han sakurita la CM MLA minister MP tum ke sakurita nang pi hai hello job card nang pihai hello ration card nang pihai hello lapen ke urunodai nang pihai hello urunodai na pihota nang tu APHLC ma BJP lo posinar juji seta hala bongali bihari to mangke nang tungo pia party lo pu arjuje hala to mangke bongali lo te choklo bihari lo te choklo pusia son si hala to ma putro abinong e tribal lo te choklo pusi putra nang yi nong e tribal lo te chok chelang pa lam si do tu rong la potsi ilitum
Karbia Rat la pen Inglong Rat atum Kilonjia Ohomia la pen Adivasi atum anta demokrasi gonotontro kopusonsi akam ke klemma la pen vote ki pike lam jong kali la ke edung alam vote ki pichok chelote edeta ke virji e keita ke virji la so lam chini pe menangi ko pia posi itum sakori long le detloma ko pia posi hemsu talong le detloma ko pia posi patalong le detloma la ke chok che ke itum hala bongali bihari atum kapi hai kang tung atum phalsi itum ta pape hai dun rong ti tia pot lo Muheta pula hala non APHLC pu akimi amenda na chong hudun la he na chong hudun la pen na chong hudun alidar dengan Kristian atum sai se bang khodor kom bang kilo ne do Kristian atum sai se la pen hala tum Bible school ka por hi tang atum la pen inu da bang ge Jesus calls wa mission along ka me claim bang la sonje Bible school along por hi pe mi si alal tum chong hulu anta hadat hukum kep along ke tok ke chong huri apa Bible along tenge chong hu ke long li Christian dum ke seta alang li tu APHLC amen nang chong hu dun lo dah la ke bongo sena RSS atum RSS talata kichi RSS atum ba bongo sena kichi RSS la pen Bihar sena atum ordar pen si alang li tu Christian tu voi pak sita nang chong hu dun nang kok le Asipati Jan. To pini ladak nang litum along rupa dalong nang litum na pan supirta nang ken nang litum an churulo aprang si nang litum reporter atum han pini ni litum la bang so thang cheklu hai si along litum si rong aje son litum sing hason aru bang so kapatir piarong along ni litum kebangji kedam tahu nitum MP abang ke nitum EPHRC pen nitum ke haipon abang su angthek kachelong ahu nitum arjiding klui pen nitum kalabang su chipangrum long le labang su arjiding klui lo labang si pini labang su thang cheklu siarni nitum pachiton pon si pini kadu gavya PS along pen nitum pha ponsi pini ongdung arat ni tum che tong long lo la pen ni tum penang analam itum kebang jilang ahut labang su ke claim kedam la pen kamang hu hede je phan pharman si ni tum pini labang su ke chithan ke chimun ajai mek batu pon lo la pen kadu gabe labang su APHRC phana ki kroya rada tum lahin la tum mang hu hede je phan si pini yani sunwest dami chura penang pula bang so program ke deng lo pini pinang anarata tum bang rup hobak duji pini ke chetong bang so aphaya teng pen kadu we samjin pen pini bang so ke chethan chimun long la pen pini lam the kapang dak long prangedam tangan tami sarjai ka thada ni ke pon lo la pen pini la bang so program bang ke litum thei ka chisong long kadu gabe arada amuluk temi manghu hedera itu makai mate longri longpat emi thang farman phan charjap thipji a farman phan si pini litum gachathan gachapari mek ajai mek long si pini itum la pang ar long rupa dalong itum pini abang so program bang ke kontang upeteng ponlo sika do gabe pini kewang atum ana phan bang ke samjin pen alang litum antami kewang churu parpik lo la litum la kipatum phantami la si asap suwet sedami litum chura petji phansi litum pini so ajai me kedeng kono la sika do be phantami nang litum la nang karjo tum atuma phan antami nang litum la sikar biang long la pen sila pharma na phan litum khey pharma basini tum kachi song pasi nang litum ka do ka viara sedami la buson a khey ilitum ning si pet pen gitu thek pen ilitum travel labang so unity do rapet pen ilitum kewang jilang la election ke pa hayi apharman betami ilitum anu tina korte bandami nili pen research pilo alang litum ka doga betami the pharman phan long ri long para pharman phan pen ilitum
travel dun desi litum lapang sukar piang long la pen sila farman pancerai thiblo nang pusi nilihin pen ses pilo nang litum ka tuk ka bia pantami asila bang so news pen ans se itum pacitak long ko pusi litum ma hin pen pini thang tare ki si pen pini nang litum angnu lam the nang jai dun lo le sika do ka bia ratami ning si pet pen claim rapet dam rapet lo nang pusi ni thelo la pen kewang jilang huta election tami bongo sena tuma panke ilitum kadu ka beda chini lo lake ilito apan nang kelang selet atim lo pusi ilitum matha pon ya the people lama pade ilitum kachelong jeni kachelong ya paipo mante kachelong ya pus kachelong ya kam kachelong ni akam an ilitum ka cerai nang akam anta bang cerai dun la pasan si ilitum ek ponlong lo ase bordara hin ta langam nang kadu ka beta mi bordara hin la hin ta mi ilito phan nang ke petsu nang ke cerai kom la pasan si nang pet bom lo litum along list tami la sila hai along le jong si cherai kom ji pote aprang si ke litum travel unity la pen travel tum si la bang su hut ke jok hut bang ke litum chip hai pon jek nang la an si litum BGR along tami litum eviction long ji la pen litum sarkari ni long le tik ke litum thang akam klemita ja kong vila si sarkari ni dono pote ilitum kemang la pen ilitum kamatha son tinalong tame la pen kiduk ke lak towar avi lang mi avi atim anta ilitum pacetang long ko la posansi ilitum ka do kavia phantame la $60 on pen si ilitum la bangso ilitum EPHS gar jap thip la so karjap thip balong se nang ilitum ka do kavia rat karbiang long pen sinara tame ang ki tudun pet si ilitum ning si pet pen ilitum lemro pen long ta si and tribal unity long lip pensi nilina pansolam hejanik nili ko ado dak nilitum arlong rupat kiju ke lang adim malong mai di ke lahelo ja semet isi bangke kar kan gi ni laso katalon lo la pen la solong sia che projun wang dan nilitum tak singason committee ta da bangke executive meeting do lagi tarik ini arni setame tarik ini arni aprang tarik isi arni wan lo dak nilitum ka cingki ke thanang gi semet adulang la si pachi rob rapper lo isi bangke kar kan gi ni talon lo la pen isi bangke executive meeting lo la solong nilitum ningkan ni meaning che parong si adong we arat pen curap pet la pisona asai si ta nilitum ding semet nilitum pini la so mailong pen ka cingki ke than pon ke la helo non lom ka dong we si ta mi chini lo je BJP tum abidi ke lang no pen da jog rata tum phan ke pa mang huji phan klem thu la puson tu tik lo ka dong we ta chini lo athe alang litum non ke damtang MP election ana bang ke alang litum abud abang jum tik lo la pen EPHL si abud abang ke semet bat tik lo ta si litum ka dong we ta thek long lo ka dong we long ser kep an a constituency ke EPHL si tum ti hai ang thek long lo la posi la tum abidi ke lang no pen da jog non EPHL si ta ne du bigat na sengdun la puson do la pen ong dung EPHL si along leaders bu ka chikrong tum phan tangka pen nam lo la pen ki ther ta du ta hai mene sa jada biji pan sita la tum claim lo la so ajok ajhak rong ra da tum aning ki bi dukok ta hai mene aning ki dukok ta hai mene la si la so puthak awareness ke deng konji a phan ni tum arong la pen a polling station tin se ta mi kidam jia phan si ja semet ni tum chingwai kon lo la si non ni tum la bang so cheklo tarik ner kep pen a bangke la singhason angkang kaduk we polling thongkep ra hini andu thongkep ra hini polling a bangke ni tum polling asitin setami hadak asyat chok erlo committee chok erlo la si polling president secretary tum pen ni tum chingwai si non ni tum sang se pin pen PS la pen arong setami ni tum lutpo la si labang so cheklo thang ni pioneer kep arni pen a bangke ni tum EPHL si ke kroi tang anarada tum inuta manghung heda nangji la pen non BJP phan ke kroi tum setame kachi ujia tum nili tum phan alam nang pele piklo la an so se nili tum BJP vote phan ke regje phan non damtang MP election ho setame nili tum dak singhason bangke BJP phan parem thorlo laga ka do weta theklong lo suri sira khrener kep an laga BJP tum poisa du piklo seta dak nili tum EPHL si phan ke nang juhai unedel la son thak la an so se nili tum vote ke palong jia phana bangke nitum kadu ka we dak singhason Karbikor pho achujun bari thekar kli puthot arni misen pen pachun pon lason si thangthanga chikloni phai hinni arni Karbikor pho anok beatum an ke thoki jer paman pon lapen pininga sengkan an ki ingdeng hini ke choklo
Pini bangke bari the karkli pusi pachini don lapen alang litum karbikor phopen hingni kemang pondo laki hako ipi ipu penta ilitum bari theke thoke jer ponbomlo sita ladak angbong akapreng dokoklo non ove kimiatum kachini damde dopeglo laso kachini nangji aphan si biponlo lapen hini angdeng bangke karbikor phomati khayatum alongri longpat pini anta ili long lidet lang lapen laso khaya phan mati itum akemang hempre kilong dam ji aphan si arna maja kong chohanglo lapen long daprang po pusi alang litum ning chi thepo lapen akaprek along ria long kido akar bi atum sita chitong dun pusi pherang kia thengno nang phachini don news desk report public tv Karbi Anglong aprangsi ke pini nalitum pherangke abutung utumaphan nilitum choro lo athema nalitum chipeduk chipelak pen dak nilitum e bari the phan ke thoke jira long nanga pali dun thega pot asi nilitum pini bari the phan ke thok kijir lake e karbikur pho liang anok song atum bangsi pini ke che thok chijirik lo pini bangke bari the ke thok kijir lai sivet ang dengan cot resila da bang itu bangke aningkan penangan aningkan penwang lo non ingdeng hini an lo ingdeng hini anang le tang lo ingdeng hini liang anok song mari the chitok chijir ponik lo tapi nili tum karbikur pho pena ke mang pon ke la helo eson ke kicheng si bangke ilitum hako ipi pu arni pen taili tum bari the chitok chijir pon bom wang bom lo sita ladak angbong ilitum ake prai dokok lo lanon uwe kimi tum bang kachini dam de dokpek lo asi labang so bang ilitum labang so porom puthi asap phang bang pathir ponangji ke wangji uwe kimi tum tanang chini don nangji po phanse ison ke bipon lo la pen ilitum thokjir pon lo la pen hini ang denga bang ke ilitum karbikur pho mate khaya tum long ri long pat pinian ta chelong ne der hala bang so long ri long pat chelong wek nangji pusi muniratum ke claim bom lo sita un edala pinianta asinak nilitum chingwai chulo arna marni pensita songsari cho bangsari cho ilipu bari the afan sita jakong en ponangji pupena jok si pini nilitum karbi khurpho karba khurpho tuman chelang pet pen karbi khayatum along ri la north east Karbi Anglong sita longri long pachelong wek nangji pa phansi pini dak letum liang anok song pen kabikur pho liang anok song pen thok jir ponik la pen ke la so ke thok jir long nilitum ke patam pon keron ke bak pon ke lai lo nitum karbi khai atum ta north east ke do Karbi Anglong pinian ta longri long pachelong le lasinang bari the bari e anam sama ning sam bo phongon nam bunia nam nang songsari cholo na bangsari cholo aposinang jakong nang pidun nang horang na pidun nang ji la penitum karbia khaya tum ta long ri long pat chelong vek nang ji pu pensiniri tum wumut wokan pilo la pen wumut wokan pininga bangta kele mepek lo la peniri tum dingching sampik je pini wumut wokan ka chenap ave pen chenap chidi babe wumut wokan methor ya puson si thek monong lasi laso penol polo tang teni tum ninga chi thedam bangke ili tum prabdien pen hemprek mate longri long pada bangke chelong dapo sar tangte nangli tum atumi de kasi cheng di ni tum ke ni phai si pen si ke cheng lo pini se ka tumi lo ni phai si ke la ke hola ke than rong ker pulo atumi ni phai si hu ke la ke ile tum karbi atuma bangke thang thanga chiklo sengkan ki mi lo nang ke cheng lo hala so sili tum than pharo thili pharo ana ma phansi taili tum jakong en bon lo at ipai si pen pinyani armu bangkan chingrum nangli ini ke lang pen bangkan bagdi lada ke atumi pen ateng pulote suri ke abde ji wang pek bage or Karbi Anglong la puluma lada kleini tum ke klem pon bangke or Karbi Anglong chot takali la kaprek dim ke do longri long parolong ke dodun akar biak khayatum ana phansi tamela dakke claim pon rap petata
jong sen phan kali Rajasthan la se ho Rajasthan ta ho Maharashtra konana ne perte khan ne pal pa anta la kona mai litum karbia khai ke do ana bang ke litum khai ka prek tum stame la tum dak litum patampon elo na penang chitong dun lo na thema khala tum bang ta ilitum north east karbi po tum bang karkli ka phejo alang le tuma jutang jubat ko puson khala tum ke lang kang tung ke chini kang tung tum ta wang bom lo wang bom lo pen hala tum teili tum son inglong asu la pen dak nili tum karbi ko pholong ta ang cherap dun bom lo pinian ta nangri dun de asenang cherap dun bom la pen akama bang ke non ili tum arna mani pen ja kong chen pom bom pen jok amat non ke kaprek ajagat ke do account 3 along ke dodun khai kaprek inglong asu pa an tum bang ke wang re la pen dak lang tum ke lang dun ji phan bori pi alang tum metang si tangka paisa chirung pen si dang pali dun bom te la so pot nangli tum ningkan an back dolo mane talon nili tum ke ningkan kre sir kebra ningkan kre truck siar ta penang ke ching piningan ke ningkan suri hindira ningkan khoira pho anang le tang na chalo Silabor terona rongalong karbi sengkan kimia rani katalon pon sonsi silawar terona rongalong thang ni phai siar ni rongara ta tumpen chingrum pet pen karbi sengkan kimia rani katalon pon bangsolong aning arong kachipi ponjia phan pura ason kapathua henanatta paduponsi nokbe ke kat kachipate la pen kapre ke pathua nat kachipate pona sai sitami dengponsi kapathu ke haiduna bang phu bang phiatuma phan sita nong e kapajer pon sitami padupon apithu rada cyclem bang phu konglong kropen phirangkia tumpen kachipatheng no ahur kaningje ponke nilitum ladak silawar terona rongalong ke piningsi karbi sengkan kimi katalon dun ke chengdun la lasinon ki bangji penke un an penke an suse bor ipon pen katalon dun vera phansi bor ipon popusi phirangkia thengno ningje po news desk report public tv Karbi Anglong kan kini abotor nang litu mahawar la puson katalon pon la soputhak nang lihin kan pisi ningi pon so la thang ini ani ni kan kini no karbi jutang karbi aro aporom ma karbi ni kan isek putu ni kan kini no kasi bangso dak salotong ruska bahin pen pati pipon si dak usomar dum han non uwingi tum han kang thuji phan badak rong sik paching wi je phansi sarpimar sarma riso yang kibi ki thia tum han khela dhula pen chenglok ason tin asayam dadak kilun ke kanmen chenglok non dak kan thur pon man ke lahana gen in kan sek prote chuta chona nin ka parona na apente hirjume ta don tin abang hutin han chipinang kusi ke matha pon pensi bangso nin kan kimi bang ke ketan nang litu mahawara asingkam wang stamil la puson talon pon bom wang bom si gomas nili tumge la dak peneng sinil tumi ke cheng silang apente la dak non nil tum dak cheng silopot dak titun pedabadap ada prang baji trok apor dak buda matha pono rogosi aphan apen ruang sadet pen dak nitum dak ruslaba phekta nitum hos pono hos det pen gen inkan kimi anutin bang hutin bhanta kardom je pajiro laso det pen nitum kalang nitum peneng si kecheng silang stamen nitum anikan rang bi ponji dak nitum cherap chito pu nilisopo dilip terang do bapu ruslaba presiden borbito bido ba nilima ta dun nitum kai kita ladak cherap chito din basi nitum nining han la pentela ana so selang non nitum la November December cheklo dak Rus Club ta Golden Jubilee nang le lo so Golden Jubilee ta nitum dak khetan nitum dak program ki biji nitum ning kang do lasi nitum pachunji lasi hola so tan menang nitum nang chitong do son te me paji la pente nang nitum han isi pachini kang tung ma la lo nang nitum la so social media bang penangan pang dak te pula so bang nitum ning che thedo athema karbi ningkan kimi ketalon pulote anu tin slame isi karbi tum bikhek koi karbi tum ta isi ning che parong bang ko kenang chot athema moho asami satum tame mak bihu pulote la tum ta urukanu we
abang futin kon dona la tum chuchu kidin la tum chora pedo pasom thot sini tum dan ningkan ki minunge la rak ni tum ta kadok le pen tun nang nom lo rak ni tum ta la bang chopon po la pente adon tin man dan itu anu tin bang futin ta ibia ake the tum ta ki bi phan hijume bi pon po akwa ki bi dun ta ake the tum man hijume chohang pon po la son sini tum ningkan kimi ke ketalon po Tangte bang nili ki puji bang la han lo je karbi tum ta bang khaya tum ta jong sinin kan kimi je ma non isi pudam pote kini akhe no si puji kali je christian tum bustame christmas pote tum ta ninkan kimi lo ঠিক la som thot si boron da bohag bihu no te la tum ta boisagu budo la tum ta ninkan kimi lo ঠিক karbi tum ta non thang thang tari isi ke la ta ninkan kimi lo si arong tin bang thutina karbi tum ta la so ninkan kimi che talon le plote karbi ajutang jubat bakar biya porom ta jut kokji ma kusini lima tha bakali ta jut kokji lasi bang thutina rong sidame karbi rong eplang ara tum tame ningkan kimi bang he chetalon dun pen karbi hian angbong hirjume chipi kibi githi ke thegeding to men hirjume johang ba hirjume kipi laso bang do vek ning busine karbi rong ara ta thma kichuning di pado ko